Hnub no tuaj puag tom sab Nab Qha na, peb seb seb, seb seb tuaj puag tom sab Nab Qha na, tsis pub muab daim paib nej pom. Tuaj puag tom sab Nab Qha peb tuaj, tsis puag tom tej sab Nab Qha puag tom tej no. Hnub no pem kuj kav nyiaj, nyiaj no tau 4000 na. Tag nrho cov nyiaj ua hauj lwm rau lub tsev no tau 4000. 4000 no nyuam qhuav pauv niaj nplog ces nyuam qhuav tau li 8 lab xwb na. Tuaj rau lub hli no los, txog nyiaj ces nyiaj txiag nyuaj kawg ntiag teb chaws no. Yog kuj tsis paub tias yuav khwv tau li cas thiab tiam sis ces nyuaj kawg li cov phooj ywg. Qhov peb ua teb no xav thaij rau nej saib kawg tiam sis peb tus huas nab qhoob peb dhau ces tej zaum yuav tsis thaij na, xav thaij no no ces peb ntes tsheb os. Qhov no nrog teeb liab ces yuav ntes. Kuj tsis paub tias yuav nyob mus li cas txog ntawm peb lub neej. Txog ntawm lub neej tuaj ua zog no rau sawv teb chaws ces yuav nyuaj kawg. Yog tsis paub tias xyov yuav kaj siab xyov yuav tsis kaj siab. Kuv yuav kuj nyuaj siab kawg. Tuaj ua tau rau lub hli no tau li 8 lab thiab xyoo nplog na, tsis tsim no yus tuaj na. Nej xav thiab puas tsim no ces yus tuaj. Yuav tsis tshua plaws yog lub neej tuaj yog tej khev nyob rau teb chaws no. Yog tias los tau ces yuav rov qab los tsev no, ces pem lawv twb tsis laib lawm ces tej lawv ua ib siab nyob. Qhov ib tsoom phooj ywg yog twg yuav tuaj los sib tuaj na. Lub teb chaws thaum kuv tsis hais nej siab na. Saib nyiaj, nyiaj nplawb me heev ho tsis xav hais lus li. Tau 4000, yog tias piv txwv tias muab pauv ua nyiaj dollar ces tau 1100 tawm dollar na. Chim siab dhau. Tsis muaj twg chim siab ua li kuv no li na. Tej teb chaws vam meej los tej khwv haib mus no. Peb ces ua hauj lwm ces 4 moos ces, 4 moos tsaus ntxov ces tuaj ntua 5 moos tsaus ntuj. 1 xuab moos no ces nws kom pov nyiaj, nyiaj Nplog ces 1 xuab moos no ces 60 phav. Yog tias muab ib kis lej nyiaj Nplog, muab ib kis lej nyiaj dollar, 1 xuab moos no tej poob 60 dollar. Tiam sis muab kis lej rau cov nyiaj tid qhov peb nyob no ces 28 cent na, lawv muab cent no, tiam sis paub tias nyiaj cent no hais li no nej, yog tias leej twg yuav tuaj los sib tuaj na, tsis tas yuav nug tus pheej na. Tuaj ces kom sib tuaj tsoom no na, nyiaj li lawv me ais no.